Yes, let us say the types of systems. You know, system. The portion of the universe which is considered for thermodynamic studies is known as system, whereas rest of the universe is known as surroundings. When you consider system and surrounding together, then it is known as universe. In fact, it is also known as an isolated system. Okay? There are different types of systems. First one, you just see, take a vessel or a beaker in which place some amount of water. Okay? Take beaker in which place some amount of water. Beaker tagoli, sulpa neer hakiyadikke. Then place it on a burner. Burner mel place maadibidi. That means heat maadta banni. Okay? What happens, you just observe. On heating, you just place your palm above the surface, above the beaker. Beaker mel nim kai idi. ಏನಾಗುತ್ತೆ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡಿ. ಓಕೆ, ನಿಮ್ಮ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಬಿಕಮ್ ವಾರ್ಮ್, ಯು ವಿಲ್ ಫೀಲ್ ವಾರ್ಮ್, ಬಿಸಿ ಆಗುತ್ತೆ. ಅಂದರೆ ಏನಾಯಿತು, ಸಿಸ್ಟಮ್ನಿಂದ ಎನರ್ಜಿ ಹೊರಗೆ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಹೀಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಇಸ್ ಕಮಿಂಗ್ ಔಟ್. ಓಕೆ, ಹಾಗೆ ನೋಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಮೇಲೆ ಸಮ್ ವಾಟರ್ ಡ್ರಾಪ್ಲೆಟ್ಸ್ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ ಬಿಕಾಸ್ ಆಫ್ ಕಾಂಡೆನ್ಸೇಷನ್ ಆಫ್ ವಾಟರ್ ವೇಪರ್ಸ್. ವಾಟರ್ ವೇಪರ್ಸ್ ಏನಾಗಿರುತ್ತೆ, ಸ್ವಲ್ಪ ಕಂಡೆನ್ಸ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ, ಅದು ನಿಮ್ಮ ಪಾಮ್ ಮೇಲೆ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಸೊ ನೀವು ಇಲ್ಲಿ ಕೈ ಇಟ್ಕೊಂಡಾಗ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಬಿಸಿ ಆಗುತ್ತೆ, ಒನ್ ಪಾಯಿಂಟ್. ಎರಡನೇದೇನಾಗುತ್ತೆ, ಇಲ್ಲಿದ್ದಿದ್ದು ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಮೇಲೆ ಬಂದಿರುತ್ತೆ, ವೇಪರೈಸ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ, ಆ ವೇಪರ್ಸ್ ಕಂಡೆನ್ಸ್ ಆಗಿ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ ಆ್ಯಸ್ ಡ್ರಾಪ್ಲೆಟ್ಸ್. ಅಂದರೆ ಏನಾಯಿತು, ಇಲ್ಲಿ ನೀವು ಹಾಗೆ ಕೂಲ್ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಬಿಟ್ಟರೆ, ಕೂಲ್ ಆಗೋದಕ್ಕೆ ಬಿಟ್ಟರೆ, ಬರ್ನರ್ ಆಫ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ, ವೆನ್ ಯು ಪುಟ್ ಆಫ್ ದ ಬರ್ನರ್, ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಬಿಸಿ ಆಗ್ತಿದ್ದು ಏನಾಗುತ್ತೆ, ತಣ್ಣಗಾಗ್ತಾ ಬರುತ್ತೆ. ಅಟ್ ದಿ ಸೇಮ್ ಟೈಮ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಬಿಕಮ್ ಕೂಲಿಂಗ್. ದೆನ್ ಕಂಡೆನ್ಸ್ ಆದದ್ದು ವಾಟರ್ ಪುನಃ ಇದು ಡ್ರಾಪ್ ಫಾಲ್ ಆಗಬಹುದು. ಏನಾಯ್ತು ಇಲ್ಲಿ, ಸಿಸ್ಟಮ್ನಿಂದ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಸರೌಂಡಿಂಗ್, ಎಬೋವ್ ದ ವಾಟರ್ ಲೆವೆಲ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಸರೌಂಡಿಂಗ್, ವಾಟರ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಸಿಸ್ಟಮ್. ಓಕೆ, ಇನ್ ದಿಸ್ ಕೇಸ್ there is exchange of matter along with energy between system and surrounding. ಇಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ತಿರುತ್ತೆ, ಸಿಸ್ಟಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸರೌಂಡಿಂಗ್ ಮಧ್ಯೆ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಆಫ್ ಬೋತ್ ಮ್ಯಾಟರ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎನರ್ಜಿ ಇಸ್ ಟೇಕಿಂಗ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಇಲ್ಲಿ. ಓಕೆ, ಜ್ಞಾಪಕ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಏನೇನು ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಿದೆ, ಸಿಸ್ಟಮ್ನಿಂದ ಸರೌಂಡಿಂಗಿಗೆ ಅಥವಾ ಸರೌಂಡಿಂಗ್ನಿಂದ ಸಿಸ್ಟಮ್ಗೆ ಎನರ್ಜಿ ಆ್ಯಸ್ ವೆಲ್ ಆ್ಯಸ್ ಮ್ಯಾಟರ್ ಆರ್ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜಿಂಗ್. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಒನ್ ಪಾಯಿಂಟ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನೋಡಿ, ಇದೇ ಸಿಸ್ಟಮ್ ತಗೊಳ್ಳಿ. ನಾವು ಕವರ್ ದ ಬೇಕರ್ ಆರ್ ದಿಸ್ ವೆಸೆಲ್ ವಿತ್ ಎ ಲಿಡ್, ಒಂದು ಮುಚ್ಚಳದಿಂದ ಮುಚ್ಚಿಬಿಡಿ ಆ ವೆಸೆಲ್ನ ಅಥವಾ ಬೇಕರ್ನ. ಓಕೆ, ಈಗ ನೋಡಿ, ಇದೇ ಎಕ್ಸ್ಪರಿಮೆಂಟ್ ರಿಪೀಟ್ ಮಾಡಿ. ಹೀಟ್ ನಾವು, ದೆನ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಯುವರ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಆರ್ ಪಾಮ್ ಓವರ್ ದ ಬೇಕರ್, ಬೇಕರ್ ಮೇಲೆ ಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡಿ. ಈಗೇನಾಗುತ್ತೆ ನೋಡಿ, ಯು ವಿಲ್ ಫೀಲ್ ವಾರ್ಮ್, ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಬಿಸಿ ಆಗ್ತಾ ಇರುತ್ತೆ, ಆದರೆ ಮ್ಯಾಟರ್ ಏನು ಕಲೆಕ್ಟ್ ಆಗ್ತಿರಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಮೇಲೆ, ವಾಟರ್ ಡ್ರಾಪ್ಲೆಟ್ಸ್ ಏನು ಕಲೆಕ್ಟ್ ಆಗ್ತಾ ಇರಲ್ಲ ಈಗ. ಓಕೆ, ದಟ್ ಈಸ್ ಒನ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಥಿಂಗ್. ಇಲ್ಲೇನಾಗಿತ್ತು, ಸಿಸ್ಟಮ್ನಿಂದ ಸರೌಂಡಿಂಗಿಗೆ, ಸರೌಂಡಿಂಗ್ನಿಂದ ಸಿಸ್ಟಮ್ಗೆ ಏನೇನು ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಿತ್ತು, ಮ್ಯಾಟರ್ ಪ್ಲಸ್ ಎನರ್ಜಿ. ಇಲ್ಲೇನಾಗ್ತಿದೆ ನಿಮಗೆ, ಸಿಸ್ಟಮ್ನಿಂದ ಸರೌಂಡಿಂಗ್ಗೆ ಓನ್ಲಿ ಎನರ್ಜಿ ಇಸ್ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜಿಂಗ್. ದೇರ್ ಇಸ್ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಆಫ್ ಓನ್ಲಿ
energy between system and surrounding, but not matter. Matter hogta illa gothaite bari energy nivil kai mel itkondre lid mel kai itre enagutte nim kai bisi agta irutte bisi agtide andre heat energy transfer agta ide system ninda surrounding ge. Okay, matter enaru bartidiya? No. Okay, only energy is exchanging between system and surrounding. Idu one reethi aayitu. Okay, now you just place the same thing, that is beaker containing water, in a thermally insulated enclosure. Thermally insulated enclosure. Iga nodi nimma system ninda enadru energy horag bartidiya athwa horag ninda energy hogtidiya system ge, matter enaru horag bartidiya olag hogtidiya nodi. In this case there is no exchange of energy as well as matter between system and surrounding. System and surrounding madhya energy agli matter agli exchange aagta illa illi. When the system is surrounded by a thermally insulated enclosure, in this case enagtide nodi, system and surrounding madhya energy exchange aagta irutte, exchange of energy is taking place but not matter. Illi there is exchange of energy as well as matter between system and surrounding. Hagar yesterday the system sigdangaitiga three types ideentait. This type of systems are known as open system. Open systems. An open system is one in which there is possibility of exchange of both matter and energy between system and surrounding. System and surrounding badya matter and energy yerdu exchange aagta ide andre, that system is considered as open system. Okay, best example for open system is this one. Water in a open vessel. Water in a open vessel. That is, here enagtide only energy is exchanging between system and surrounding but not matter. Such systems are known as closed system. Closed system. Okay, closed system. Example, water in a closed bottle. One bottle nalli water ittu adu close maadittre alli enu change iralla, matter exchange agiralla, iddashte irutte. Okay, whereas open bottle nalli ittre enagutte, matter and energy eradu exchange aagtirutte between system and surrounding. This one, the system in which neither energy nor matter exchange between system and surrounding is known as isolated system. Idu ken helthivappa isolated system. So there are three types of systems: open, closed and isolated systems. Difference nimige gottagide. Okay, isolated system ge example, coffee in a thermos flask. Thermos flask nalli coffee itre hage irutte. One cup coffee ittidre flask nalli aa temperature nodkondiri, eshtu hottu aadmele nodi punaha temperature aste irutte. Okay, amount aste irutte, nimage gottagde idda hage bere avaru yaro kudide idre, that is, athava flask ಚೆನ್ನಾಗಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಅದರ ವ್ಯಾಕ್ಯೂಮ್ ಸರಿ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಆವಾಗ ಎನರ್ಜಿ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ, ಜ್ಞಾಪಕ ಇರಲಿ. ಅದರ್ವೈಸ್
energy, that is temperature change agiralla, volume or amount change agiralla. That is idu open system, closed system and isolated system. But I would like to give one simple illustration about this to understand in a better way this concept, systems. ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ತಾ ಇರ್ತೀರಾ, ಯಾರೋ ಒಬ್ಬ ಬಿದ್ದು ಹೋಗಿರ್ತಾನೆ, ಪಾಪ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದಿರ್ತಾನೆ. ಅವನಿಗೆ ಒಂದು ಎರಡು ಮೂರು ದಿನದಿಂದ ಹೊಟ್ಟೆಗೇನೂ ಇರಲ್ಲ, ಏನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇರುತ್ತೆ. ಫಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ಫುಡ್ ಇರಲ್ಲ, ಫುಡ್ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಅವನ ಹತ್ರ ದುಡ್ಡು ಇರಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಯಾರು ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡಿರಲ್ಲ ಅನ್ನೋ ಒಂದು ಇದರಲ್ಲಿ. ನೀವು ಹೋಗ್ತಾ ಇರ್ತೀರಾ, ನಿಮ್ಮ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ನೀವೆಲ್ಲ ಹೋಗ್ತಿರ್ತೀರಾ, ನೋಡಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲೇ ಹೇಗಿರ್ತೀರಾ ಅನ್ನೋದು. ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೆಲವರು ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಾ, ಹೋಗ್ತೀರಾ ಆ ವ್ಯಕ್ತಿ ಹತ್ರ ಹೋಗಿ ಕೇಳ್ತೀರಾ, ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಅಂಥೇಳಿ ವಿಲ್ ಶೋ ದ ಸಿಂಪತಿ, ಏನೋ ಒಂದು ರೀತಿಯ ಕರುಣೆ ಅನುಕಂಪ ತೋರಿಸ್ತೀರಾ, ಸಿಂಪತಿ ಅವನಿಗೆ ತೋರಿಸ್ತೀರಾ. ದಟ್ ಈಸ್ ಒಂದು ರೀತಿ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್, ದಟ್ ಈಸ್ ಎನರ್ಜಿ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜು, ಮ್ಯಾಟರ್ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜು, ಏನೋ ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅದನ್ನು. ಆಮೇಲೆ ಕೇಳ್ತೀರ, ಏನು ಈ ಥರ ನನ್ನ ಹತ್ರ ಏನೂ ಇಲ್ಲ, ದುಡ್ಡಿಲ್ಲ, ಕಾಸಿಲ್ಲ, ಹೊಟ್ಟೆಗೇನೂ ಇಲ್ಲ, ತುಂಬ ಹಸ್ತುಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ, ಅದಕ್ಕೆ ಸುಸ್ತಾಗಿ ಬಿದ್ದಿದ್ದೀನಿ ಅಂತ ಅಂತ ಹೇಳಿದಾಗ ನೀವೇನು ಮಾಡ್ತೀರಾ, ನಿಮಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ಪಾಕೆಟ್ ಮನಿ ಅಂತ ಏನಾದ್ರು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದರೆ ಅದರೊಳಗೆ ಒಂದಿಷ್ಟನ್ನು ಅವನು ಕೊಡ್ತೀರಾ, ತಗೋಪ್ಪ ಏನಾದರೂ ತಿನ್ನು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಅವನು ಇನ್ ಟರ್ನ್ ನಿಮಗೆ ಒಂದು ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾನೆ, ಮುಂದೆ ಒಂದಿನ ನಿಮಗೆ ಅದನ್ನು ರಿಟರ್ನ್ ಮಾಡಬಹುದು. ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ? ದಟ್ ಈಸ್ ಹಾಗಿದ್ದರೆ ಅಲ್ಲೇನಾಗಿರುತ್ತೆ, ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ನಿಮಗೂ ಆ ವ್ಯಕ್ತಿಗೂ ಮಧ್ಯ ಏನಾಗ್ತಿರುತ್ತೆ, ಎನರ್ಜಿ ಆ್ಯಸ್ ವೆಲ್ ಆ್ಯಸ್ ಮ್ಯಾಟರ್. ದುಡ್ಡು ಕೊಡ್ತಿರ್ತೀರ, ಸಿಂಪತಿನೂ ತೋರಿಸ್ತಿರ್ತೀರ, ಅವನು ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳ್ತಾನೆ, ಮುಂದೆ ಇನ್ ಟರ್ನ್ ರಿಟರ್ನ್ ಮಾಡಬಹುದು. ಹಾಗಿದ್ದರೆ ಅದಕ್ಕೇನಂತ ಕರಿತೀವಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು, ಅಂಥವ್ರನ್ನೇನಂತ ಕರಿಬಹುದು, ಓಪನ್ ಪರ್ಸನ್ ಆರ್ ಓಪನ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಆದರೆ ನಿಮ್ಮಲ್ಲೇ ಕೆಲವರು ನೋಡಿ ಹೋಗ್ತೀರಾ ಅವ್ರ ಹತ್ರ, ಏನಪ್ಪ ಏನಾಗಿದೆ, ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಅಂತೀರ, ಅವನು ಈ ಥರ ಏನೂ ಇಲ್ಲ, ಹೊಟ್ಟೆಗೆ ಏನೂ ಇಲ್ಲ, ಬಿದ್ದಿದ್ದೀನಿ ಹಾಗೆ ಹೀಗೆ ಅಂದಾಗ ನೀವು ಯು ವಿಲ್ ಶೋ ಸಿಂಪ್ಲಿ, ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಛೇ ಹೀಗಾಗಬಾರ್ದಾಗಿತ್ತು ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರ. ಒಂದು ರೀತಿ ಎನರ್ಜಿ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ನೀವೇನು ದುಡ್ಡು ಕೊಡೋಲ್ಲ, ಏನೂ ಇಲ್ಲ, ಇದ್ದರೂ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲದೆ ಇರಬಹುದು. ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ? ದುಡ್ಡಿಗೇನೂ ಕೊಡಲ್ಲ, ಬೇರೆ ಏನೇನು ತಿನ್ನೋದಕ್ಕೆ ಏನೋ ಕೊಡ್ದಾನೆ, ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಹೋಗ್ಕೊಳ್ಳಿ ಮಲ್ಕೋ ಹಾಗೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗ್ಬೋದು. ಗೊತ್ತಾಯ್ತು? ಅಲ್ಲೇನಾಗಿದೆ, ದೇರ್ ಇಸ್ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಆಫ್ ಓನ್ಲಿ ದ ಎನರ್ಜಿ ಬಟ್ ನಾಟ್ ಮ್ಯಾಟರ್. ಅಂಥವ್ರನ್ನ ಏನಂತ ಕರಿಬೋದು, ಕ್ಲೋಸ್ಡ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ಸ್ ಆರ್ ಕ್ಲೋಸ್ಡ್ ಪರ್ಸನ್ಸ್. ಸುಮ್ಮನೆ ಲಿಪ್ ಸಿಂಪತಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರಲ್ಲ, ಬಾಯ್ ಮಾತ್ಗೆ ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಹಾಗೆ ಹೀಗೆ ಅಂತ ಹೇಳಬೇಕು. ಅಷ್ಟು ಹೇಳಿದಾಗ ಅವನಿಗೇನು ಹೊಟ್ಟೆ ತುಂಬಿರಲ್ಲ, ಪ್ರಯೋಜನ ಆಗಿರಲ್ಲ. ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ಇನ್ನು ಕೆಲವರು ಇರ್ತಾರೆ ನೋಡಿ, ನಿಮ್ಮಲ್ಲೇ ಹೋಗ್ತಿರ್ತೀರಾ, ಆ ಥರ ಬಿದ್ದಿರೋನು ನೋಡ್ತೀರಾ, ನೋಡ್ಬಿಟ್ಟು ಅಯ್ಯೋ ನಮಗೆ ಆಗಬೇಕು ಇದು, ನಾವೇನು ಬೇಡ ಅಂಥೇಳಿ ನೋಡಿದ್ರು ನೋಡದೇ ಇರೋ ಹಾಗೆ ಹೊರಟೋಗ್ತೀರಾ. ಸೊ ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಒಂದು ಕರ್ಟ್ಸಿಸೇಕ್ ಒಂದು ಸಿಂಪತಿ ವರ್ಡ್ಸು ಇಲ್ಲ, ಒಂದು ಹೆಲ್ಪೂ ಇರಲ್ಲ, ಹಾಗೆ ನೋಡಿದ್ರು ನೋಡದೇ ಇರೋರ ಹಾಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಹೊರಟೋಗ್ತೀರಾ. ಹಾಗಾದ್ರೆ ಅಂಥವ್ರನ್ನ ಏನನ್ಬೋದು, ಐಸೋಲೇಟೆಡ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ಸ್. ಸೊ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ನೀವೇ ಡಿಸೈಡ್ ಮಾಡಿ ಯಾರ್ಯಾರು ಓಪನ್, ಕ್ಲೋಸ್ಡ್, ಐಸೋಲೇಟೆಡ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ಥಿಂಕ್ ಮೋಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಯು ಐಸೋಲೇಟೆಡ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಆಗಿರ್ತೀರಾ ಅಂದ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ, ಇಲ್ವಾ? ಹಾಗಾದರೆ ಓಪನ್ ಸಿಸ್ಟಮ್, ಗುಡ್, ಹಾಗೆ ಇರಿ. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಅಬೌಟ್ ಓಪನ್ ಸಿಸ್ಟಮ್, ಕ್ಲೋಸ್ಡ್ ಸಿಸ್ಟಮ್, ಐಸೋಲೇಟೆಡ್ ಸಿಸ್ಟಮ್. ಐಸೋಲೇಟೆಡ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ಗೆ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ನಾನಾಗಲೇ ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ, ಕಾಫಿ ಇನ್ನ ಥರ್ಮೋಸ್ ಫ್ಲಾಸ್ಕ್. ಸರ್ ನಮಗೆ ಕಾಫಿ ಇಷ್ಟ ಇಲ್ಲ, ಹಾಕ್ಕೊಳ್ಳಿ ಬೋರ್ನ್ವಿಟಾ, ಹಾರ್ಲಿಕ್ಸ್ ಏನಾದರೂ ಅದರಲ್ಲಿ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಬರೀರಿ, ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ. ಓಕೆ, ದಟ್ ಈಸ್ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ಸ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಒನ್ ಈಸ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್. ಓಕೆ, ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆರ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್, ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಪೊಸೆಸ್ಡ್ ಬೈ ಎ ಸಿಸ್ಟಮ್. ಏನು ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಅಂದರೆ, ದ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಪೊಸೆಸ್ಡ್ ಬೈ ಎ ಸಿಸ್ಟಮ್ ವಿಚ್ ಆಫನ್ ಯೂಸ್ಡ್ ಇನ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಸ್ಟಡೀಸ್
are known as thermodynamic properties of system. They are temperature, pressure, volume, energy, entropy, so on and so forth. Thermodynamics studies maduvaga properties of system yen consider maduthivo, those properties are known as thermodynamic properties. Normally now consider madadu yavadappa andre temperature, pressure, volume, concentration, energy, entropy, like that. ಇನ್ನು ಕೆಲವು ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಬರುತ್ತೆ, ನೀವು ಮುಂದೆ ನೋಡಬಹುದು ಅದನ್ನು. ದೇ ಆರ್ ಆಲ್ ಕನ್ಸಿಡರ್ಡ್ ಆ್ಯಸ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್. ಓಕೆ, ಅಗೇನ್ ಐ ವಿಲ್ ಕಮ್ ಟು ದಿಸ್ ಪಾಯಿಂಟ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬಿಟ್ ಈಸ್, ವೆರಿ ಆಫನ್ ವಿ ಯೂಸ್ ಅನದರ್ ಟರ್ಮ್ ಇನ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ಸ್, ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ಸಸ್. ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ಸಸ್ ಆರ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಏನಪ್ಪ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಅಂದರೆ, ಹೇಗೆ ಡಿಫೈನ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಅನ್ನೋದನ್ನು? ಓಕೆ, ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಡಿಫೈನ್ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ ಐ ಆಮ್ ಶ್ಯೂರ್. ನಿಮ್ಮ ಕೈನಲ್ಲಿ ಏನೋ ಹೇಳ್ತಿರ್ತೀರ, ಚೇಂಜ್ ಚೇಂಜ್. ಏನು ಚೇಂಜ್ ಇನ್ ವಾಟ್ ಸೆನ್ಸ್? ಓಕೆ, ಯು ಜಸ್ಟ್ take ice, okay, then warm it, just rise its temperature a little bit, that is heat ice. On heating, this ice melts to form water. You know, water, it is in the liquid state, ice in the solid state. Okay, then still rise the temperature of this one, water. On rising the temperature, water vaporizes, then you will get vapors of water often, you know, steam and healthier. Okay, this conversion, change ice into water, water into vapors, is known as process. This change is known as process. Similarly, if you cool water vapors, you will get water, and on cooling water, you will get back ice. Okay, ill enagide transformation agide, change agide system from one state to the other state, one forum into another forum. Okay, hang change agide, we just observe this one. There may be change in volume, there may be change in pressure, change in temperature, etc. See, ice iddaga normally neven heltira 0 degree Celsius temperature. Okay, generally we used to express temperature in terms of Kelvin. Kelvin scale you express martivi Celsius badalu. So Celsius na Kelvin na convert madbeku andre en madbeku, 273 add madbeku astene. Celsius temperature ge 273 add madidre you will get the temperature in terms of Kelvin. Okay, so 0 degree Celsius nalli irutte water enagirutte adik temperature 0 ginta jaaste irutte. Okay, of course, normal temperature 25 degrees Celsius anta itkondre normal temperature na, so idanna now 25 degrees Celsius, even 5 degrees Celsius nalle liquid state alli irutte. Okay, new water poorthi vaporize aagbeku andre eshtu irutte 100 degrees Celsius irutte. Water complete vaporize aagadike temperature eshtu beku 100 degrees Celsius. See, 100 degree Celsius ಹೋದಾಗ ಮಾತ್ರ ವಾಟರ್ ವೇಪರೈಸ್ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂದ್ಕೋಬೇಡಿ. ಈವನ್ ಅಟ್ ಆರ್ಡಿನರಿ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ವಾಟರ್ ವೇಪರೈಸಸ್, ಜ್ಞಾಪಕ ಇರಲಿ.
ವಾಟರ್ ವೇಪರೈಸ್ ಆಗೋದಕ್ಕೆ 100 ಡಿಗ್ರಿ ಸೆಲ್ಷಿಯಸ್ಸೇ ಇರಬೇಕು ಅಂತಿಲ್ಲ. ಇವನ್ ಅಟ್ ಆರ್ಡಿನರಿ ಟೆಂಪ್ರೇಚರು ವಾಟರ್ ವೇಪರೈಸ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಬೆಸ್ಟ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್, ಮನೇಲಿ ಬಟ್ಟೆ ಒಗೆದು ಹರವಾಕಿದ್ರೆ ಆ ಒದ್ದೆ ಬಟ್ಟೆನಲ್ಲಿ ನೀರಿರುತ್ತೆ, ಅದು ವೇಪರೈಸ್ ಆಗೋದು. ಆ ವೇಪರೈಸ್ ಆಗುವಾಗ ನಿಮ್ಮ ಬಟ್ಟೆನೇನು 100 ಡಿಗ್ರಿ ಸೆಲ್ಷಿಯಸ್ ಹೀಟ್ ಮಾಡಿರಲ್ಲ, ಜ್ಞಾಪಕ ಇರಲಿ. ಇವನ್ ಅಟ್ 25 ಡಿಗ್ರಿ ಸೆಲ್ಷಿಯಸ್ ವೇಪರೈಸ್ ಆಗ್ತಿರುತ್ತೆ. ಓಕೆ, ಮುಂದೆ ನಿಮಗದು ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ ಹೇಗೆ ಏನು ಅನ್ನೋದನ್ನು. ಓಕೆ, ದಟ್ ಈಸ್ ಇಲ್ಲೇನಾಗಿದೆ, ಸಿಸ್ಟಮ್ ಒನ್ ಸ್ಟೇಟಿಂದ ಇನ್ನೊಂದು ಸ್ಟೇಟ್ಗೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದೆ. ಹೋಗುವಾಗ ಏನಾಗಿದೆ, ಅದರ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಓಕೆ, ಸಿಸ್ಟಮ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್, ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಸೊ ಬೈ ಚೇಂಜಿಂಗ್ ಒನ್ ಆರ್ ಮೋರ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ಎ ಸಿಸ್ಟಮ್, ದಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಕ್ಯಾನ್ ಬಿ ಕನ್ವರ್ಟೆಡ್ ಇನ್ ಟು ಒನ್ ಫಾರಮ್ ಇನ್ ಟು ಅನದರ್ ಫಾರಮ್. ದಿಸ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ಮೇಷನ್, ದಿಸ್ ಕನ್ವರ್ಷನ್ ಈಸ್ ನೋನ್ ಆಸ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಹೇಗೆ ಡಿಫೈನ್ ಮಾಡ್ಬೋದಪ್ಪ, ದ ಆ್ಯಕ್ಚುಯಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ಮೇಷನ್ ವಿಚ್ ಅಕ್ಕರ್ಸ್ ವೆನ್ ಒನ್ ಆರ್ ಮೋರ್ ಆಫ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಆರ್ ಚೇಂಜ್ಡ್. ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಏನದು, ಇಟ್ ಈಸ್ ದ ಆ್ಯಕ್ಚುಯಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ಮೇಷನ್ ಅಕ್ಕರ್ಸ್ ಇನ್ ದ ಗಿವನ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ವೆನ್ ಒನ್ ಆರ್ ಮೋರ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ದಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಆರ್ ಚೇಂಜ್ಡ್. ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಚೇಂಜ್ ಆದ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಫ್ರಮ್ ಒನ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಇನ್ ಟು ದ ಅನದರ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗುತ್ತೆ. ದಿಸ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ಮೇಷನ್, ದಿಸ್ ಚೇಂಜ್ ಬೈ ಚೇಂಜ್ ಆಫ್ ಒನ್ ಆರ್ ಮೋರ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ದ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಈಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಆರ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ಸಸ್. ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ನೋಡ್ರಿ, ನಿಮಗೂ ಅಷ್ಟೇ, ಸುಮ್ಮನೆ ಕೂತಿರ್ತೀರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ತೆಪ್ಪಗೆ, ಬೆಳಗ್ಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಒಂದು ಮೂಲೆಯಲ್ಲಿ ಕೂತಿರ್ತೀರ, ನಿಮಗೆ ತಿಂಡಿ ತಂದು ಕೊಟ್ಟರು ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ತಿಂಡಿ ತಿಂದ ಮೇಲೆ, ತಿಂಡಿ ತಿಂದಾಗ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಯು ವಿಲ್ ಗೆಟ್ ಎನರ್ಜಿ. ಹೌದಾ, ತಿಂಡಿ ತಿಂದಮೇಲೆ ನಿಮಗೆ ಎನರ್ಜಿ ಸಿಕ್ತು ಅಂದರೆ ಆಯಿತು, ನಿಮ್ಮ ಬಾಡಿನಲ್ಲಿರೋ ಎನರ್ಜಿ ಜಾಸ್ತಿ ಆಯಿತು. ಜಾಸ್ತಿ ಆದ ತಕ್ಷಣ ನೀವು ಹಾಗೆ ಕೂತಿರಲ್ಲ, ಠಣ್ಣಂತ ಆಚೆ ಹಾರ್ತೀರ, ಬೀದಿಲಿ ಬಿದ್ದಿರ್ತೀರ, ಎಲ್ಲೋ ಓಡಾಡ್ಕೊಂಡು ಇರ್ತೀರ. ಏನಾಯಿತು, ಮನೆಯಲ್ಲಿದ್ದಾಗ ಒಂದು ಸ್ಟೇಟಲ್ಲಿದ್ದಿರಿ, ಅಲ್ಲಿ ಎನರ್ಜಿ ಸಿಕ್ತು, ಸಿಕ್ಕಿದ್ದೇ ತಡ ನಿಮ್ಮ ಬಾಡಿನಲ್ಲಿ ಎನರ್ಜಿ ಚೇಂಜ್ ಆಯಿತು, ಹೊರಗೆ ಬಂದ್ರಿ. ಆ ಮನೆಯಿಂದ ಹೊರಗೆ ಬಂದಿದ್ದಕ್ಕೆ ನಾವೇನಂತ ಕರಿತೀವಿ, ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಅದು ಹೇಗಾಯಿತು, ಬೈ ಚೇಂಜ್ ಇನ್ ಎನರ್ಜಿ ಆಫ್ ಯುವರ್ ಬಾಡಿ. ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ದಿಸ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ಮೇಷನ್, ದಿಸ್ ಚೇಂಜ್ ಈಸ್ ನೋನ್ ಆಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಓಕೆ, ದೇರ್ ಆರ್ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಪ್ರೋಸೆಸಸ್. ನಾವು ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಸೇ ದ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಪ್ರೋಸೆಸಸ್. ಓಕೆ, ಫಸ್ಟ್ ಒನ್ ಈಸ್ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ವಾಟ್ ಈಸ್ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ನೋಡಿ. ಹಿಯರ್ ಅಗೇನ್ ಐ ವುಡ್ ಲೈಕ್ ಟು ಕನ್ಸಿಡರ್ ದಿಸ್ ಒನ್, ಕನ್ವರ್ಷನ್ ಆಫ್ ಐಸ್ ಇನ್ ಟು ವಾಟರ್. ಆನ್ ರೈಸಿಂಗ್ ದ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಐಸ್ ಕನ್ವರ್ಟ್ಸ್ ಇನ್ ಟು ವಾಟರ್. ಆನ್ ಕೂಲಿಂಗ್ ವಾಟರ್, ವಾಟರ್ ವಿಲ್ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಇನ್ ಟು ಐಸ್. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಈಸ್ ನೋನ್ ಆಸ್ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್. ಇದಕ್ಕೇನು ಹೇಳ್ತೀವಿ, ರಿವರ್ಸಿಬಲ್. ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಈಸ್ ಒನ್ ವೇರ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ರಿಟರ್ನ್ಸ್ ಟು ಇಟ್ಸ್ ಒರಿಜಿನಲ್ ಸ್ಟೇಟ್. ಸಿಸ್ಟಮ್ ಕ್ಯಾನ್ ಬಿ ಬ್ರಾಟ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಇಟ್ಸ್ ಒರಿಜಿನಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಆಫ್ಟರ್ ಎ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಒಂದು ಪ್ರೋಸೆಸ್ನಲ್ಲಿ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅಂದರೆ ಸಿಸ್ಟಮ್ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಆಗಿ ಪುನಃ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅದರ ಮೊದಲ ಸ್ಟೇಟ್ಗೆ ಬಂದರೆ ದಟ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಈಸ್ ಸೆಡ್ ಟು ಬಿ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್. ಓಕೆ, ಇನ್ ಎ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ಇಫ್ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಕನ್ವರ್ಟ್ ದ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ಸ್ ಫಾರ್ಮ್ಡ್ ಇನ್ ಟು ರಿಯಾಕ್ಟೆಂಟ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ದೆನ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಇದಕ್ಕೇನು ಹೇಳ್ತೀವಿ, ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಈಸ್ ಒನ್ ಇನ್ ವಿಚ್ ದ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಫಾರ್ಮ್ಡ್
can be converted back into the reactants. That is, or if system returns to its original state after a change, then it is known as reversible process. In more way, we can define the reversible process as, a reversible process is one in which there exists an equilibrium state between the products formed and the reactants, one point. Or a reversible system is one in which the succeeding step is not far away from the preceding step. Succeeding step is not far away from the preceding step, and whole process is within the equilibrium state. Idi process ellirutte, equilibrium state ellirutte. Product reactant ginta dura iralla. Succeeding step is not far away from the preceding step. In a more precise form, we can state the reversible process in this way. A reversible process is one in which the succeeding step, that means the product, is not far away from the preceding step, that is reactant. That means in the reversible process, the reactants and products are very close to each other, and there exists an equilibrium state between the two. That is, on the other hand, if succeeding step is away from the preceding step, succeeding step is far away from the preceding step, or the process in which the system cannot come back to its original state after a change, then that process is said to be irreversible process. What do you say to that one? Irreversible process. An irreversible process is one in which succeeding step is far away from the preceding step, and the system is away from the equilibrium state. System is away from the equilibrium state. Equilibrium state in the dura hortogidre. Product and reactants hattatra illa ant helidre. Products punaha reactant a convert madakagtilla andre. That process is said to be irreversible process. Okay, best example. Nividan martha irthira. Paper. Okay, burn. On burning the paper, en sigutte nimage kushi sigutte entira. ಅದ್ರ ಮುಂದೆ ಕುಣಿತಾ ಇರ್ತೀವಿ ಸರ್, ಅದೆಲ್ಲ ಪೇಪರ್ ಬರ್ನ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಯು ವಿಲ್ ಗೆಟ್ ಆ್ಯಶ್, ಅಫ್ಕೋರ್ಸ್ ವಿಚ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಇನ್ ದ ಸಾಲಿಡ್ ಸ್ಟೇಟ್. ನೋಡಿ, ಸಿಸ್ಟಮ್ ಫ್ರಮ್ ಒನ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಇಸ್ ಕನ್ವರ್ಟಿಂಗ್ ಇನ್ ಟು ಅನದರ್ ಸ್ಟೇಟ್. ಇಲ್ಲೇ ಒಂದು ಫಾರಮಲ್ಲಿತ್ತು, ಇಲ್ಲಿ ಇನ್ನೊಂದು ಫಾರಮ್ನಲ್ಲಿ ಹೋಗಿದೆ. ಎರಡು ಸಾಲಿಡ್ ಸ್ಟೇಟಲ್ಲೇ ಇರಬಹುದು, ಬಟ್ ದೇರ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಎ ಚೇಂಜ್. ಓಕೆ, ಇಲ್ಲೇನಾಗಿರುತ್ತೆ, ದಿಸ್ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಫಾರಮ್ ಇಸ್ ಅವೇ ಫ್ರಮ್ ದ ರಿಯಾಕ್ಟೆಂಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್ ಟುಗೆದರ್ ಅವೇ ಫ್ರಮ್ ದ ಈಕ್ವಿಲಿಬ್ರಿಯಮ್ ಸ್ಟೇಟ್. ದಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಯು ಕೆನಾಟ್ ಫಾರಮ್ ಪೇಪರ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಆ್ಯಶ್. ಆ್ಯಶ್ ಇಂದ ಪೇಪರ್ ತರೋದಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ಇಲ್ಲ ಸರ್, ನಾವು ನೋಡಿದ್ದೀವಿ, ನಮ್ಮ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಒಬ್ಬ ಮ್ಯಾಜಿಷಿಯನ್ ಬಂದಿದ್ದ, ಅವನು ಪೇಪರ್ ಬರ್ನ್ ಮಾಡ್ದ, ಆ್ಯಶ್ ಬಂದಿತ್ತು, ಪುನಃ ಆ್ಯಶ್ನೆಲ್ಲ ಹಾಕ್ದ, ಪುನಃ ಪೇಪರ್ ಬಂದ್ಬಿಡ್ತು. ಇಲ್ಲ, ಅವನು ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗದೇ ಇರೋ ಹಾಗೆ ಒಂದು ಟ್ರಿಕ್ ಮಾಡಿರ್ತಾನೆ ಅಷ್ಟೇ, ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ? ಅದನ್ನು ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ. ಇಟ್ ಈಸ್ ಎಗೇನೆಸ್ಟ್ ದ ನೇಚರ್ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್. ನಿಮಗೆ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣದೇ ಇರೋ ಹಾಗೆ ಅವನೊಂದು ಟ್ರಿಕ್ ಮಾಡಿರ್ತಾನೆ, ಅದರಿಂದ ನಿಮಗೇನಾಗುತ್ತೆ, ಪೇಪರ್ ಬರ್ನ್ ಮಾಡಿದ ಆ್ಯಶ್ ಬಂತು, ಆ್ಯಶ್ನಿಂದ ಪುನಃ ಪೇಪರ್ ತಂದುಬಿಟ್ಟ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರಾ ಅವ್ರಿಗೆ. ಹೊರಗಡೆನೆ ನೀವು ಬರ್ನ್ ಮಾಡಿ ಒಂದು ಪೇಪರ್ನ ನೆಲದ ಮೇಲೆ ಹಾಕಿ ಬರ್ನ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಹಾಗೆ ಅಲ್ಲಿಂದ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡಿ ಏನೇ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ಸಾಧ್ಯವೂ ಇಲ್ಲ.
Gotaita? So it is an irreversible process. Okay? So paper burning or burning of paper into ash is an irreversible process. Best example. Okay? Simply, nodri, reversible and irreversible process. Hag nyapka ittukolabahudu. Irreversible process nalli product form cannot be converted back into the reactants. Reversible process nalli product form can be converted into reactant. Here the equilibrium exists. Andre ivereddu product and reactants, that is preceding and succeeding step madhya, closeness irutte. Okay? Illi aa closeness iralla. Okay? That is the thing. Nodi. ನೀವು ಯಾರಿಗಾದರೂ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿರೋನಿಗೆ ಒಂದು ಡೇಟ್ ಕೊಟ್ಟಾಗ ಅವನು ತಿರುಗಿಸಿ ನಿಮಗೊಂದು ಡೇಟ್ ಕೊಟ್ಟರೆ ದಟ್ ಈಸ್ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಹಾಗೆ ತಿರುಗಿಸ್ಕೊಡ್ದೇ ನೀವೊಬ್ಬನಿಗೆ ಏಟ್ ಕೊಟ್ಟಾಗ ಅವನು ಬೇಜಾರು ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ದೂರ ಹೊರಟೋದ್ರೆ ನಿಮಗೆ ರಿವರ್ಸ್ ಕೊಡ್ದೇ ದಟ್ ಈಸ್ ಇರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಇದು ಸಿಂಪಲ್ ವೇ ಆಫ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ಸ್. ಆರ್ ನೀವು ಯಾರಿಗಾದ್ರೂ ಒಂದು 10 ರೂಪಾಯಿ ಸಾಲ ಕೊಟ್ಟು ಸಾಲ 10 ರೂಪಾಯಿ ವಾಪಸ್ ಕೊಟ್ಟರೆ ದಟ್ ಈಸ್ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್. ಕೊಡದೆ ನಿಮ್ಮ ಕಣ್ಣು ಕಾಣದೆ ಹೊರಟೋದ್ರೆ ಅವನು ಇಟ್ ಈಸ್ ಇರ್ರಿವರ್ಸಿಬಲ್. ಓಕೆ? ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಇರ್ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೊಸೆಸಸ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬಿಟ್ ಈಸ್ ಐಸೋಥರ್ಮಲ್ ಪ್ರೊಸೆಸ್. ಅನದರ್ ಟೈಪ್ ಆಫ್ ಪ್ರೊಸೆಸ್ isothermal process. Iso means same, thermal regarding temperature. Okay, same temperature, isothermal means. Isothermal process and renu, the process which is carried out by keeping temperature as constant, or process during which temperature remains constant, is known as isothermal process. ಯಾವ ಪ್ರೋಸೆಸ್ನ ಯಾವ ಚೇಂಜ್ನ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗದೇ ಇದ್ದಾಗ ನೋಡಿಕೊಂಡ್ರಿ, ಅಂದರೆ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಆಗಿಟ್ಕೊಂಡು ಇಫ್ ಯು ಕ್ಯಾರಿ ಔಟ್ ದ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ದೆನ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಸೆಟ್ ಟು ಬಿ ಐಸೋಥರ್ಮಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಈಗ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಪಾಠ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ನೀವು ಪಾಠ ಕೇಳ್ತಿದ್ದೀರಾ, ನಾನು ಮಾಡೋ ಪಾಠ ನೀವು ಕೇಳ್ತಿದ್ದೀರಾ ಅಂದರೆ ಇಟ್ ಈಸ್ ಎ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಆದರೆ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಏನೂ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಅಷ್ಟೇ ಇರುತ್ತೆ ಅಂದರೆ ದಟ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಈಸ್ ಸೆಟ್ ಟು ಬಿ ಐಸೋಥರ್ಮಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಐಸೋಥರ್ಮಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಈಸ್ ಒನ್ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ವಿಚ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ರಿಮೈನ್ಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್, ಆರ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ವಿಚ್ ಕ್ಯಾರಿಡ್ ಔಟ್ ಬೈ ಕೀಪಿಂಗ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಆಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಈಸ್ ನೋನ್ ಆಸ್ ಐಸೋಥರ್ಮಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಟಿ constant temperature, constant temperature, constant idre process ke en heltivappa isothermal process. Number of processes are carried out, reactions are carried out by keeping temperature as constant. They are all examples for isothermal processes. Next, isobaric process. Isobaric process. What is isobaric process? Bar ಅನ್ನೋ ಟರ್ಮ್ ಎಲ್ಲಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ದಟ್ ಈಸ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. ಹೌದು ಸರ್, ನೋಡಿದ್ದೀವಿ ನಾವು ರಸ್ತೆಲ್ಲಿ ಹೋಗುವಾಗಲೆಲ್ಲ ಹಾಕಿರ್ತಾರೆ, ಸುಮಾರು ಜನ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ಬಂದು ಹೊರಗಡೆ ತೋರಾಡ್ತಿರ್ತಾರೆ. ಆ ಬಾರ್ ಅಲ್ಲ, ಇಟ್ ಈಸ್ ಜ್ಞಾಪಕ ಇರಲಿ. ದಟ್ ವರ್ಡ್ ಬಾರ್ ಈಸ್ ಯೂಸ್ಡ್, ಆ ಟರ್ಮ್ ಬಾರ್ ಈಸ್ ಯೂಸ್ಡ್ ಫಾರ್ ಪ್ರೆಷರ್ಸ್. ಪ್ರೆಷರ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಪ್ರೆಷರ್ ಯೂನಿಟ್ ಹೇಳ್ತೀವಿ ಬಾರ್ ಅಂತ. ಬಾರೋಮೀಟರ್ ಅಂತ ಕೇಳಿರಬೇಕು. ಬಾರೋಮೀಟರ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಅನ್ ಇನ್ಸ್ಟ್ರೂಮೆಂಟ್ ಯೂಸ್ ಟು ಮೆಷರ್ ದ ಪ್ರೆಷರ್. ಓಕೆ, ಐಸೋ ಬಾರ್ ಅಂದ ತಕ್ಷಣ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗ್ಬಿಡ್ಬೇಕು. ಈಗ ದ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ವಿಚ್ ಪ್ರೆಷರ್ ಈಸ್ ಕೆಪ್ಟ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಆಸ್ ಐಸೋಬಾರಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಹಿಯರ್ ಪಿ ಈಸ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್, ದ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ವಿಚ್ pressure remains constant is known as isobaric process. Okay,
the process which is carried out by keeping pressure as constant is known as isobaric process. ಯಾವ ಚೇಂಜ್ನ ಯಾವ ಪ್ರೋಸೆಸ್ನಲ್ಲಿ ಪ್ರೆಷರ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಆಗಿ ಇಟ್ಕೊಳ್ತಿರೋ, ಪ್ರೆಷರ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗದೇ ಇದ್ದ ಹಾಗೆ ನೋಡ್ಕೊಳ್ತಿರೋ, ದಟ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಐಸೋಬಾರಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಐಸೋಕೋರಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ಅನದರ್ ಟೈಪ್ ಆಫ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಓಕೆ, isochoric process means it is the process during which volume remains constant. There will be no change in volume. The process during which volume does not change, volume remains constant, is known as isochoric process. Process nalli volume change aagta illa andre constant agide andre aa process ge en helthivappa isochoric process. Isochoric process is a process during which volume remains constant. Okay, nodi est chenagide idu. Isothermal, thermal bandakshana temperature regarding anta, temperature constant. Isobaric, bar bandakshana olagade od hogadalla, bar bandakshana en telkobeku, ಪ್ರೆಷರ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಅಂತ ಇಟ್ಕೋಬೇಕು. ರಿಲೇಟೆಡ್ ಟು ಪ್ರೆಷರ್. ಕೋರಿಕ್ ಅಂದ ತಕ್ಷಣ ರಿಲೇಟೆಡ್ ಟು ವಾಲ್ಯೂಮ್. ಐಸೋಕೋರಿಕ್ ಅಂದರೆ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್. ಸೊ ಫೈವ್ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಪ್ರೊಸೆಸಸ್ ಸಿಕ್ತು ನಿಮಗಾಗಲೇ. ಓಕೆ, ರಿವರ್ಸಿಬಲ್, ಇರಿವರ್ಸಿಬಲ್, ಐಸೋಬಾರಿಕ್, ಐಸೋಕೋರಿಕ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಒನ್ ಈಸ್ adiabatic process, another important one, adiabatic process. What is this adiabatic process? The process during which heat energy, of course heat energy, any type of energy irabodu, still the process during which heat energy neither enters into the system nor leaves the system. Heat energy neither enters nor leaves the system. Process is said to be adiabatic process. An adiabatic process is one during which heat energy neither enters into the system nor leaves the system. System ಒಳಗಡೆಗೆ ಹೀಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಎಂಟರ್ ಆಗಬಾರ್ದು, ಸಿಸ್ಟಮ್ನಿಂದ ಹೊರಕ್ಕೆ ಹೀಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಬರಬಾರ್ದು, ಆದರೂ ಸಿಸ್ಟಮ್ನಲ್ಲಿ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಆಗಿರಬೇಕು. ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಶುಡ್ ಬಿ ಟೇಕನ್ ಇನ್ ದ ಸಿಸ್ಟಮ್. ದಟ್ ಟೈಪ್ ಆಫ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಅಡಿಯಾಬ್ಯಾಟಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. Okay, this adiabatic process is generally carried out during the conversion of liquids, gaseous system into liquid system, gaseous state into liquid state, that is liquefaction of gases, Joule-Thomson effect anta helthivi. Conversion of gas into liquid form is carried out by adiabatic condition. ಅಲ್ಲೇನಾಗುತ್ತೆ, ಗ್ಯಾಸ್ನಿಂದ ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಫಾರ್ಮಿಗೆ ತರುವಾಗ ವರ್ಕ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ, ಗೊತ್ತಾಯ್ತು. ಆ ವರ್ಕ್ ಆಗೋದಕ್ಕೆ ಎನರ್ಜಿ ಬೇಕು. ಆ ಎನರ್ಜಿ ಸಿಸ್ಟಮ್ಗೆ ಹೊರಗಡೆಯಿಂದನೂ ಬಂದಿರಲ್ಲ, ಸಿಸ್ಟಮ್ನಿಂದ ಹೊರಕ್ಕೂ ಹೋಗಿರಲ್ಲ, ಸಿಸ್ಟಮ್ದೇ ಎನರ್ಜಿ ಯೂಸ್ ಹಾಕ್ಕೊಂಡು ವರ್ಕ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಆ್ಯಸ್ ದ ರಿಸಲ್ಟ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಫಾಲ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಅಲ್ಲಿ ಸಚ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಅಡಿಯಾಬ್ಯಾಟಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಅಡಿಯಾಬ್ಯಾಟಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ನಲ್ಲಿ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಕಾನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ ಅಂದ್ಕೋಬೇಡಿ, ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ, ಗೊತ್ತಾಯ್ತು. ಎಸ್, ದಿಸ್ ಈಸ್ ಅಡಿಯಾಬ್ಯಾಟಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸೈಕ್ಲಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಸೈಕ್ಲಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ವಾಟ್ ಈಸ್ ದಿಸ್ ಸೈಕ್ಲಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್? ನೋಡಿ,
You just see ice can be converted into water. Ice can be converted into water. Water can be converted into gas or vapors. Ice to water, water to vapors. Okay. Eagle nodi. Vapors can be converted into water. Water can be converted into ice. Enagide illi? System, after passing through several stages or states, has returns to its original state. System several changes agi original state bandide. Okay, ill nodi. Ice water age change aitu, water vapors age change aitu, puna vapors water age bandide, water ice age bandide, idu one aitu. Okay, in one state nodi, a system A changed into the B, that means a system in the state A is changed into the system B, which in turn changed into the system C, which in turn changed into the system A or state A. Illu enagide nodi, system after passing through several states has returned to its original state. Original state bandide. Okay. This type of process is said to be cyclic process. Okay. It is said to be cyclic. Whereas this process is not cyclic process. Idina cyclic process anala. This process is said to be reversible. Idunna reversible antivi, idunna cyclic process antivi. Enide nodi similarity in reversible process and cyclic process. System after gone through several states return to its original state. Has returned to its original state. Bere bere state hogi punaha original state bandide eradralluve. There is a marked difference between these two. Eradakkuve ondu significant difference ide nodi. Illa enagide system yav pathal hogta ide nodi changes nalli ade pathal return agi original state ku bartha ide. Okay, in the reversible process, system returns to its original state after passing through several states in the same path. Yav darinal hogitto ade darinal vapas bandide. Illi system idikke navu enu kalitivi reversible. In the reversible process, system traces the same path. Okay, illi enagide cyclic process nal nodi. System bere bere states hogide and finally returns to its original state without tracing the path. Yav pathal hogittu, yav darinal hogittu, ade darinal vapas manege bandilla idu. System original state bandilla. Gotaita. Yellelo hogi original state bandide. Idakke cyclic process antivi. But this process is said to be cyclic process. A cyclic process is one during which system returns to its original state after passing through the several states without retracing. That is example nim gadiyara nodri manenalli 12 rinda 3 agak shuruvadara needle ade idrall 3 akond mat puna 12 ge baruthe gotaita 11 ಬಂದ ಮೇಲೆ ವಾಪಸ್ ಹಿಂದಕ್ಕೆ ಹೋಗಿರುತ್ತೆ ಏನಾದರೂ ನೋ. ಬೆಸ್ಟ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಫಾರ್ ಸೈಕ್ಲಿಕ್ ಪ್ರೊಸೆಸಸ್ ನೈಟ್ರೋಜನ್ ಸೈಕಲ್ ಇನ್ ದ ಅಟ್ಮಾಸ್ಫಿಯರ್.
oxygen cycle, carbon cycle, ivella water cycle. Best example water cycle. Example nimge cyclic process ge. Okay, nodi nanu ondu heltini. ನೀವು ಇದ್ದೀರಾ ಇಲ್ಲಿ, ನೀವು ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್. ಓಕೆ, ನೀವು ಮನೆಯಲ್ಲಿದ್ದೀರಾ ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಹೋಮ್, ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ತಿಂಡಿ ಕೊಟ್ಟಾದಮೇಲೆ ಬೆಳಗ್ಗೆ ಹೋಗು ಕಾಲೇಜಿಗೆ ಅಂತಾರೆ. ಮನೆಯಿಂದ ನೀವೇನು ಮಾಡ್ತೀರಾ, ಕಾಲೇಜಿಗೆ ಬರಬೇಕಾದ್ರೆ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಕಾಲೇಜಿಗೆ ಬರಲ್ಲ, ಅಲ್ಲಿ ಯಾವುದೋ ಹೋಟೆಲ್ಗೆ ಹೋಗ್ತೀರಾ. ಹೋಟೆಲ್ನಲ್ಲಿ ಏನಾದ್ರು ತಿಂಡಿ ತಿನ್ನೋಣ ಅಂತ ಹೋಗ್ತೀರಾ, ಮನೇಲಿ ಕೊಟ್ಟಿರ್ತಾರೆ ಸಾಕಷ್ಟು, ಆದರೂ ಹೋಟ್ಲಿಗೆ ಹೋಗ್ತೀರಾ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಹೋಟೆಲ್ನಿಂದ ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಾ, ಯಾವುದೋ ಥಿಯೇಟ್ರ್ ಹತ್ರ ಹೋಗ್ತೀರಾ ನೋಡೋದಕ್ಕೆ ಏನಿದೆ ಅಲ್ಲಿ ಅಂತ, ಯಾವ ಸಿನಿಮಾ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿದೆ ಅಂತ. ಥಿಯೇಟ್ರ್ ಹತ್ರ ಹೋಗಿ ಆಮೇಲೆ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಹತ್ರ ಬರ್ತೀರಾ, ಕಾಲೇಜ್ ಹತ್ರ ಬರ್ತೀರಾ. ಓಕೆ, ಕಾಲೇಜಿಗೆ ಬಂದು ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ತೀರಾ. ಸ್ವಲ್ಪ ಕ್ಲಾಸ್ ಎಂಟನ ಕ್ಲಾಸ್ಗೆ ಹೋದಾಗ ನಂದೇ ಕ್ಲಾಸ್ ಇರುತ್ತೆ, ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಬೇಜಾರಾಗುತ್ತೆ ನಿಮಗೆ, ಬೋರ್ ಆಯಿತು ಕಣೋ ಅಂದ್ಕೊಂಡು ಎಗೈನ್ ಪುನಃ ಥಿಯೇಟ್ರ್ ಹತ್ರ ಹೋಗಿ ಥಿಯೇಟ್ರಲ್ಲಿ ಏನಾಗಿರುತ್ತೆ ನೋಡೋಣ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರಾ. ಥಿಯೇಟ್ರ್ನಲ್ಲಿ ಸಿನಿಮಾ ನೋಡ್ಕೊಂಡು ಪುನಃ ದುಡ್ಡಿದ್ದರೆ ಮಿಕ್ಕಿದ್ರೆ ಹೋಟ್ಲಿಗೆ ಹೋಗ್ತೀರಾ. ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ಒಂಚೂರು ಮಿಕ್ಕಿರುತ್ತೆ, ಒಂದು ಕಾಫಿ ಕುಡ್ಕೊಂಡು ಮನೆಗೆ ಹೋಗಿದ್ದೀರಾ. ಇದೇನಿದು ಹೋಟೆಲ್. ಹೋಟೆಲಿಂದ ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಿದ್ದೀರಾ, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಹೋಗಿದ್ದೀರ. ಏನು ಮಾಡಿದ್ದೀರ ಇಲ್ಲಿ, ಮನೆಯಿಂದ ಹೋಟೆಲ್, ಹೋಟೆಲಿಂದ ಥಿಯೇಟರ್, ಥಿಯೇಟ್ರಿಂದ ಕಾಲೇಜ್, ಕಾಲೇಜಿಂದ ಪುನಃ ಥಿಯೇಟರ್, ಹೋಟೆಲ್, ಮನೆ. ಸೇಮ್ ರೂಟಲ್ಲೇ ಹೋಗಿದ್ದೀರ, ಅಲ್ಲಿಂದನೇ ಬಂದಿದ್ದೀರ. ದಿಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಕ್ಯಾನ್ ಬಿ ಕನ್ಸಿಡರ್ಡ್ ಆ್ಯಸ್ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್. ಹಾಗೆ ಮಾಡಿಲ್ಲ, ಮನೆಯಿಂದ ಹೊರಟ್ರಿ, ಹೋಟೆಲ್ಗೆ ಹೋದ್ರಿ, ಓಕೆ, ಹೋಟೆಲ್ನಿಂದ ಥಿಯೇಟರ್ಗೆ ಹೋಗಿದ್ದೀರಾ, ಸಿನಿಮಾ ನೋಡಿದ್ದೀರಾ, ಥಿಯೇಟರಿಂದ ಕಾಲೇಜ್ ಹತ್ರ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ಗೆ ನೋಡೋಣ ಹೇಗಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ, ಆಮೇಲಿಂದ ಅಲ್ಲಿಂದ ಮನೆಗೆ ಹೊರಟೋಗಿದ್ದೀರಾ. ಇಲ್ಲೂ ಮನೆ ಬಿಟ್ಟು ಮನೆಗೆ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ, ಇಲ್ಲೂ ಮನೆ ಬಿಟ್ಟು ಮನೆಗೆ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ, ಇಲ್ಲೇನು ಮಾಡಿದ್ದೀರಾ, ಯಾವ ದಾರಿನಲ್ಲಿ ಹೋಗಿದ್ದೀರೋ ಅದೇ ದಾರಿನಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ. ಹೆನ್ಸ್ ದ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಈಸ್ ಸೆಡ್ ಟು ಬಿ ರಿವರ್ಸಿಬಲ್. ಇಲ್ಲಿ ಅದೇ ದಾರಿನಲ್ಲಿ ಬಂದಿಲ್ಲ, ದಿಸ್ ಈಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಸೈಕ್ಲಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಓಕೆ, ದಟ್ ಈಸ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್. ಸೊ ಫಾರ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಸ್ಟಡಿ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಪ್ರೋಸೆಸಸ್, ವಿಚ್ ಐಸೋಥರ್ಮಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ಐಸೋಬಾರಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ಐಸೋಕೋರಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ಇರಿವರ್ಸಿಬಲ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ಸೈಕ್ಲಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ಅಡಿಯಾಬ್ಯಾಟಿಕ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ಎಕ್ಸೆಟ್ರಾ. ನಾವು ವಿ ಶಲ್ ಸಿ ಅನದರ್ ಟೈಪ್ ಆಫ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ದಟ್ ಈಸ್ ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಆರ್ ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸಸ್. ವಾಟ್ ಈಸ್ ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್? The process which takes place without the aid of any external agencies. That is, the process which takes place without the help of others or other agencies. Or else you can say, the process which takes place in the system on its own accord is known as ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಸಿಸ್ಟಮ್ನಲ್ಲಿ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ತನಗೆ ತಾನೇ ಆಗ್ತಾ ಇದ್ರೆ, ಯಾವುದರ ಹೆಲ್ಪ್ ಇಲ್ಲದೇನೆ, ನೋ ಏಡ್ ಫ್ರಮ್ ಎಕ್ಸ್ಟರ್ನಲ್ ಏಜೆನ್ಸೀಸ್, ಹೊರಗಿನ ಸಹಾಯ ಇಲ್ಲದೇನೆ, ಹೆಲ್ಪ್ ಇಲ್ಲದೇನೆ, ಸಿಸ್ಟಮ್ ತನಗೆ ತಾನೇ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರೆ, ದೆನ್ ದಟ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ಪ್ರೋಸೆಸ್ ವಿಚ್ ಟೇಕ್ಸ್ ಪ್ಲೇಸ್ without the aid of any external agencies is known as spontaneous process. Simply you can say, the process, in the system, if process takes place on its own accord, is known as spontaneous process. Example for spontaneous process: radioactivity.
natural radioactivity. Best example, flow of water from higher level to the lower level. Flow of water from higher level to the lower level. It takes place on its own accord without taking any help from outside. Flow of gas from high pressure to low pressure. Flow of heat energy from hot body to the cold body. They are all spontaneous processes. Okay? On the other hand, if a process takes place with the help of external agencies, with the help of others, then it is known as non-spontaneous process. A non-spontaneous process is one which takes place with the aid of external agencies. Example, flow of water from lower level to higher level. Flow of water from lower level to higher level. See, manenal nodi, nimma manenal sampalli neer irutte. Water tank ku hobeku neeru, hogadilla. Adakke en madakku, you have to pump it. ನೀವು ಮೋಟ್ರ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಪಂಪ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಸೊ ಎಕ್ಸ್ಟರ್ನಲ್ ಏಜೆನ್ಸಿಯಿಂದ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತೆ. ಓಕೆ, ಬೇಕಾದರೆ ನೀವು ಅಲ್ಲಿ ವಾಲ್ ಓಪನ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ರೆ ಮೇಲ್ಗಡೆ ಟ್ಯಾಂಕ್ನಲ್ಲಿದ್ದ ನೀರು ಕೆಳಗಡೆಗೆ ಒಂದೇ ಸಾರಿ ಬಂದ್ಬಿಡುತ್ತೆ ವಿತೌಟ್ ಎನಿ ಎಕ್ಸ್ಟರ್ನಲ್ ಹೆಲ್ಪ್. ದಟ್ ಈಸ್ ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್. ಫ್ಲೋ ಆಫ್ ವಾಟರ್ ಫ್ರಮ್ ಹೈಯರ್ ಲೆವೆಲ್ ಟು ದ ಲೋಯರ್ ಲೆವೆಲ್ ಈಸ್ ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್, ವೆರ್ ಎಸ್ ಫ್ಲೋ ಆಫ್ ವಾಟರ್ ಫ್ರಮ್ ಲೋಯರ್ ಲೆವೆಲ್ ಟು ಹೈಯರ್ ಲೆವೆಲ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ನಾನ್ ಸ್ಪಾಂಟೇನಿಯಸ್. ಸಿಮಿಲರ್ಲಿ, flow of heat energy from hot body to the cold body, it is spontaneous. Whereas transference of heat energy from cold body to the hot body, it is non-spontaneous. There you have to apply external force. That is. So these are different types of processes. Okay. Next, we shall see thermodynamic properties. Already I have seen thermodynamic properties are the properties possessed by system which are considered in thermodynamic studies. Okay, the thermodynamic properties are of two types. Yeradu rite irutte thermodynamic properties. One, extensive properties. Another one, intensive properties. Extensive properties and intensive properties. So there are two types of properties of system. The properties possessed by a system can be divided into two types: extensive properties and intensive properties. Extensive properties of a system are those properties which mainly depend upon amount of the substance present in the system. Amount of substance present in the system. Or size of the size in the sense amount. Amount of matter present in the system. The properties of a system which mainly depend upon amount of substance present in the system are known as extensive properties. So extensive properties depend upon amount of matter or substance, you can say matter or substance present in the system. Okay, best example for this one is mass.
Mass is an extensive property. Mass of a system is an extensive property. It depends upon the system. Mass depends upon the amount of substance present in the system. Okay? It is one important thing. Pressure. I will give a list of extensive properties. Adana neevu nodkondiri. Yav property amount of substance mele depend agirutto. Of property of the system nave enthivi extensive properties. Extensive property anthe helthivi. Mass yavudra mele depend agirutte. Eshtu substance ide adra mele depend agirutte. Smaller the amount of substance present, lesser will be the mass. Substance kadame idre mass kadame irutte. Substance jaasti idre mass of system enagirutte jaasti irutte. Okay, that is mass, pressure, etc. Sorry, not pressure, volume. Mass, volume, etc. Nodi, volume depends upon amount of the substance present in the system. 1 cup water thagoli, adru volume estu nodi. 1 tub water thagoli, adru volume estu nodkoli. Okay, 1 tank water thagoli, adru volume estu note madkoli. Ella same irutta? No. 1 cup nalliro water volume is less than water present in a mug or tub. Ekandre tub the volume jaasti irutte, all amount of water jaasti irutte. That is hage intensive properties. So intensive properties en helabodu, intensive properties of a system are the properties possessed by that system which are independent of amount of the substance present in the system. The properties which are independent, not depending upon the amount of substance present in the system, are known as intensive properties. Intensive properties independent of amount. Okay, easy to remember. Yav properties of system. Yes, the substance present in another will depend agilla. Those properties are known as intensive properties of system. Yav dirbahudu. Best example for that is temperature. Temperature is an intensive property of system. Hag helthira temperature intensive anta. Is independent of amount of substance present another. You just say 1 beaker tagoli, small beaker, adar barthi water fill maadbidi. Okay, say 100 ml beaker tagoli, water fill maadi. Then take a 200 ml beaker, fill it with water. Same sample of water. Illu ade water fill maadi. Okay. Then take a bucket, fill it with water. Okay. Illodi. These 3 systems have different amount of substances in them. Mooralu enagide amount of substances present different agide. Okay, same illa. Pratiyondukku onu thermometer place maadibidi. Place thermometers in these 3 systems containing different amounts of same substance. Okay, nodi temperature. ಇಲ್ಲಿ ಅಮೌಂಟ್ ಆಫ್ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಕಡಿಮೆ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಟೆಂಪರೇಚರ್ ಕಡಿಮೆ ಇರುತ್ತಾ, ಅಮೌಂಟ್ ಆಫ್ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಜಾಸ್ತಿ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಟೆಂಪರೇಚರ್ ಜಾಸ್ತಿ ಇರುತ್ತಾ, ಹಾಗೆ ನೋಡಿ. ವೆನ್ ಯು ಎಕ್ಸಾಮಿನ್ ವಿಲ್ ಫೈಂಡ್ ದೀಸ್ 3 ಸಿಸ್ಟಮ್ಸ್ ಪೊಸೆಸ್ ಸೇಮ್ ಟೆಂಪರೇಚರ್ ದೋ ದೇ ಕಂಟೈನ್ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಅಮೌಂಟ್ಸ್ ಆಫ್
matters or substances. Substance different amount idruve temperature enagirutte same irutte. So temperature is independent of amount of substance present in the system. So it must be an extensive property. Extensive property agirutte. Now what about density? Density nodi enagirutte? Same irutto different irutto? You imagine madkoli hage. Density of these three systems will be same. Density nu enagirutte? Same irutte. Yakappa same irutte? Density is equal to mass by volume. Density is mass by volume. ಇಲ್ಲೇನಾಗಿರುತ್ತೆ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಕೇಸ್ನಲ್ಲೂ ಅಮೌಂಟ್ ಆಫ್ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ರೆ ಮಾಸ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ, ಕಾನ್ಸಿಕ್ವೆಂಟ್ಲಿ ವಾಲ್ಯೂಮು ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಿರುತ್ತೆ, ಇನ್ ಸೇಮ್ ಪ್ರಪೋರ್ಷನ್ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಿರುತ್ತೆ. ಸೊ ಡೆನ್ಸಿಟಿ ಬೈ ಮಾಸ್ ರೇಷಿಯೋ, ಸಾರಿ ಮಾಸ್ ಬೈ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ರೇಷಿಯೋ ಸೇಮ್ ಬರ್ತಾ ಇರುತ್ತೆ. ಸೊ ಡೆನ್ಸಿಟಿ ಈಸ್ ಇಂಡಿಪೆಂಡೆಂಟ್ ಆಫ್ ಅಮೌಂಟ್ ಆಫ್ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್. ಅದು ಆಯಿತು. Okay, like that there are different properties, extensive properties and intensive properties of systems. Now I'd like to give those properties note madkoli hagene for your reference. Yave idirutte hage intensive and extensive properties anadanna. See, extensive properties are those properties which entirely depend upon amount of the substance present, amount of the matter present in the system. Okay, yave idirutte hagadre mass, volume, okay, entropy. Mass, volume, entropy, internal energy, internal energy, enthalpy. Anyhow, you'll come to know the meaning of these terms, entropy, enthalpy, internal energy, so on and so forth. Okay, I repeat, mass, volume, entropy, internal energy, enthalpy, heat capacities. Actually there are two types of heat capacities: heat capacity at constant pressure, heat capacity at constant volume. ಓಕೆ, ನಾವಾಗಲೇ ಹೇಳಿದ್ದೇನಲ್ಲ, ಮುಂದೆ ಬರುತ್ತೆ ನಿಮಗೆ, ಹಾಗಂದರೆ ಏನು ಅನ್ನೋದು ನೋಡ್ಕೋಬೋದು. ನಂಬರ್ ಆಫ್ ಮೋಲ್, ಫ್ರೀ ಎನರ್ಜಿ ಎಕ್ಸೆಟ್ರಾ, ದೇ ಆರ್ ಎಕ್ಸ್ಟೆನ್ಸಿವ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್, ಡಿಪೆಂಡ್ ಅಪಾನ್ ಅಮೌಂಟ್ ಆಫ್ ದ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಆರ್ ಮ್ಯಾಟರ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇಂಟೆನ್ಸಿವ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್. ಹಾಗಾದ್ರೆ ನಾವೇನು ಹೇಳ್ಬೋದು ಇಲ್ಲಿ, extensive properties are nothing but additive properties, they are additive properties. Intensive properties are non additive, you can say non additive. Illenagutte properties add aagta irutte astane, illa add agadilla. So intensive properties are the properties which are independent of, that means not depending upon, amount of matter or substance present in the system. Yavudirutte temperature, density, pressure was saying intensive property, refractive index, specific heat, surface tension, viscosity, concentration term, mole fraction. Concentration terms nalli yavadu annadu, there are different ways of expressing concentration of system, adralli mole fraction, molality, molar volume. See, volume is extensive property, but molar volume will be intensive property. Okay,
Molar volume means volume of 1 mole of the substance. Volume of 1 mole of the substance is known as molar volume. Okay, simply volume means volume of given amount of substance. Given amount of substance. Adeshtadru irbahudu. Exact 1 mole idre that volume is considered as molar volume. Then molar heat capacity. Nanagle helade. Heat capacity is extensive property, but molar heat capacity intensive property, molar entropy intensive property, molar enthalpy intensive property, dielectric constant, that is also a property of system. Gotagate na helanala munde ella nimge gotagate meaning idrudena nan ig helak hogalla. I repeat again. See, extensive properties, mass, volume, entropy, internal energy, enthalpy, heat capacity at constant pressure, heat capacity at constant volume, number of mole, free energy. As to extensive properties, intensive properties, temperature, pressure, density, refractive index, specific heat, surface tension, viscosity, concentration terms such as mole fraction, molarity, molality, molar volume, molar heat capacity, molar entropy, molar enthalpy, and dielectric constant. Okay. ನಿಮ್ಮ ಸಿಂಪಲ್ಲಾಗಿ ಒಂದು ಯಾವುದಾದ್ರು ಒಂದೆರಡು ತೊಗೊಂಡಿರ್ಬೋದು, ಬಟ್ ನಿಮ್ಮ ಕಾಂಪಿಟೇಟಿವ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ಸ್ನಲ್ಲಿ ಏನು ಕೇಳ್ತಾನೆ, ಏನು ಮಾಡಿರ್ತಾನೆ ಅಂದರೆ ಸುಮಾರು ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಕೊಟ್ಟಿರ್ತಾನೆ. ಕ್ಲಾಸಿಫೈ ದಿಸ್ ಇಂಟು ಇಂಟೆನ್ಸಿವ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎಕ್ಸ್ಟೆನ್ಸಿವ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿರ್ತಾನೆ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾನು ಇಷ್ಟೊಂದು ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟಿರೋದು ನಿಮಗೆ. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಅಬೌಟ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್, intensive types of properties of system, intensive and extensive properties. Next bit is state function, thermodynamic state function. Yen thermodynamic state function? See, when a system changes from one state to the other state, some of its properties are changed. Other properties change agirutte. Simple aagi nodi, navu idu madabodu. Nanu illi nintiddeni, ashtu doora hode ant ittukoli. Ade displacement agide. ಏನಾದ್ರು ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ಖಂಡಿತ ಒನ್ ಕ್ಯಾನ್ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ದ ಚೇಂಜ್ ಇನ್ ಸಮ್ ಆಫ್ ಮೈ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್. ಏನಿಲ್ಲ ಸರ್, ನೀವು ಇಲ್ಲಿದ್ದಾಗ ಎಲ್ಲಿ ಹಾಗೆ ಕಾಣಿಸ್ತಿದ್ರು ಅಲ್ಲೂ ಹಾಗೆ ಕಾಣಿಸ್ತಿದ್ದೀರಾ ಇರಬಹುದು, ಗೊತ್ತಾಯ್ತು, ಫಿಸಿಕಲಿ ಹಾಗೆ ಕಾಣಿಸ್ತಿರಬಹುದು, ಬಟ್ ದೇರ್ ಮೇ ಬಿ ಸಮ್ ಚೇಂಜಸ್ ವಿತ್ ಇನ್ ಮೈ ಬಾಡಿ ಇರಬಹುದು. ನಾನು ಇಲ್ಲಿಂದ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಬೇಕಾದ್ರೆ ಸಮ್ ಆಫ್ ಮೈ ಎನರ್ಜಿ, ಸಮ್ ಅಮೌಂಟ್ ಆಫ್ ಮೈ ಎನರ್ಜಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿರ್ತೀನಿ ತಾನೆ. ಸೊ ದಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಕಡಿಮೆ ಆಗಿರಬೇಕಲ್ಲ, ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರಬೇಕಲ್ಲ. ಓಕೆ, ಸೊ ದಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಅಂದರೆ ಸಿಮಿಲರ್ಲಿ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ಎ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಸಮ್ ಆಫ್ ದ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಆರ್ ಆಲ್ಟರ್ಡ್ ಚೇಂಜ್ಡ್. ಓಕೆ, ಅಂದರೆ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಆಗುವಾಗ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ಮು ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ನಾನು ಲಾಸ್ಟ್ ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ದೆ ನಿಮಗೆ, ವೆನ್ ಯು ಕನ್ವರ್ಟ್ ಐಸ್ ಇಂಟು ವಾಟರ್, ಏನು ಚೇಂಜ್ ಇರುತ್ತೆ ಇಲ್ಲಿ? ನೀವು ಹೇಳ್ಬೋದು ಏನಿಲ್ಲ ಸರ್, ಐಸ್ ರಿಪ್ರೆಸೆಂಟೆಡ್ ಆಸ್ ಹೆಚ್ ಟು ಓ, ವಾಟರ್ ಈಸ್ ಆಲ್ಸೋ ರಿಪ್ರೆಸೆಂಟೆಡ್ ಆಸ್ ಹೆಚ್ ಟು ಓ, ಎರಡು ಹೆಚ್ ಟು ಓನೇ ಇದೆಯಲ್ಲ. ಫಾರ್ಮುಲಾ ಆರ್ ಕಾಂಪೋಸಿಷನಲ್ಲ,
ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಎಲ್ಲ ಏನಾದರೂ ಚೇಂಜ್ ಇರುತ್ತಾ ನೋಡಿ. ಓಕೆ, ಐಸ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ 0 degree Celsius ಇರ್ಬೋದು, ಅಫ್ಕೋರ್ಸ್ 0 to 4 degree ಇರುತ್ತೆ ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ನಾವು ನಾರ್ಮಲಿ 0 degree ಇರುತ್ತೆ. ವಾಟರ್ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆದಾಗ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಮೋರ್ ದ್ಯಾನ್ 0 ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಓಕೆ, ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಗ್ರೇಟರ್ ದ್ಯಾನ್ 0 degree Celsius. ಇಲ್ಲಿ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿಲ್ವಾ? ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಇಸ್ ಎ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್, ಚೇಂಜ್ ಆಗಿದೆ ತಾನೆ. ಸಿಮಿಲರ್ಲಿ ವಾಲ್ಯೂಮ್, ವಾಲ್ಯೂಮು ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಓಕೆ, ಸೊ ವೆನ್ ಐಸ್ ಮೆಲ್ಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಅರೌಂಡ್ 2 degree Celsius ಇದೆ ಅಂದರೆ ಇಲ್ಲೇನಾಗಿರುತ್ತೆ, ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಐಸ್ ಮೆಲ್ಟ್ ಆದಾಗ 2 degree Celsius ಬಂದಾಗ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಗಿದೆ. ಏನು ಸರ್ ಹೇಗೆ ಹೇಳ್ತೀರಾ? ಸಾಲಿಡ್ ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಆದಾಗ ಹೀಟ್ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದೆ ಅಂದರೆ, ವೆನ್ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಇಸ್ ಹೀಟೆಡ್ ಆರ್ ರೈಸ್ ವಿತ್ ದ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಗಬೇಕಲ್ವಾ? ಅಂದರೆ ಇನ್ ಕೇಸ್ ಆಫ್ ಐಸ್, ಆನ್ ರೈಸಿಂಗ್ ದ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಇನ್ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಟೇಕ್ಸ್ ಪ್ಲೇಸ್. ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಗುತ್ತೆ, ಆ್ಯಂಡ್ ಅಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್. ಬಟ್ ದಿಸ್ ಟೆಂಡೆನ್ಸಿ ಕಂಟಿನ್ಯೂಸ್ ಅಪ್ ಟು 4 degree Celsius. 4 degree Celsius ವರೆಗೂ ಐಸ್ನ ನೀವು ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಜಾಸ್ತಿ ಮಾಡ್ತಿದ್ರೆ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಗ್ತಿರುತ್ತೆ. ಆಫ್ಟರ್ 4 degree Celsius ನೀವು ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ರೈಸ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಯೂಶುವಲ್ ಟೆಂಡೆನ್ಸಿ ಆಫ್ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಫ್ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಅಕ್ಕರ್ಸ್. ಅವಾಗ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಗುತ್ತೆ. ದಿಸ್ ಈಸ್ ಬಿಕಾಸ್ ಆಫ್ ಪ್ರೆಸೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಲಾರ್ಜ್ ನಂಬರ್ ಆಫ್ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಬಾಂಡಿಂಗ್ಸ್ ಇನ್ ಐಸ್. ಐಸ್ನಲ್ಲಿ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಬಾಂಡಿಂಗ್ ಇರುತ್ತೆ. ಆ ಬಾಂಡಿಂಗ್ ಬ್ರೇಕ್ ಆದಾಗ ಎಂಪ್ಟಿ ಸ್ಪೇಸಸ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಆ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಆಗಿರೋ ಜಾಗ H2O ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಆಕ್ಯುಪೈ ಮಾಡ್ಕೊಡುತ್ತೆ, ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಕಡಿಮೆ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ದಟ್ ಈಸ್ ದ ರೀಸನ್. ನಿಮಗೆ ಅದು ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಬಾಂಡಿಂಗ್ನಲ್ಲಿ ಹೇಳಿರ್ತಾರೆ. ಓಕೆ, ಸೊ ಈಗ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಿದೆ ವೆನ್ ಐಸ್ ಈಸ್ ಕನ್ವರ್ಟಿಂಗ್ ಇನ್ ಟು ವಾಟರ್. ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಾ ಇರುತ್ತೆ. ಪ್ರೆಷರ್ ಮೇ ಬಿ ಸೇಮ್ ಅಂಡರ್ ಐಸೋಬಾರಿಕ್ ಕಂಡೀಷನ್. ಈ ಪ್ರೊಸೆಸ್ ಕ್ಯಾರಿ ಮಾಡ್ತಿರ್ಬಹುದು, ಪ್ರೆಷರ್ ಸೇಮ್ ಇರುತ್ತೆ. ಅನದರ್ ಚೇಂಜ್ ವಿಲ್ ಬಿ ದೇರ್. ಯಾವುದು? ಐಸ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಇನ್ ದ ಸಾಲಿಡ್ ಸ್ಟೇಟ್, ಇಟ್ ಈಸ್ ಇನ್ ದ ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಸ್ಟೇಟ್. ಫಿಸಿಕಲ್ ಸ್ಟೇಟು ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಓಕೆ, ಹೀಗೆ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ದ ಪ್ರೊಸೆಸಸ್ ಸಮ್ ಆಫ್ ದ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಆರ್ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಚೇಂಜಸ್. ಓಕೆ, ದ ಚೇಂಜ್ ಇನ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಇಸ್ ಜನರಲಿ ಡಿನೋಟೆಡ್ ಬೈ ಡೆಲ್ಟಾ ಆಫ್ ದಟ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ. ಸೇ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್, ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಆದರೆ ಡೆಲ್ಟಾ ಟಿ, ಪ್ರೆಷರ್ ಆದರೆ ಡೆಲ್ಟಾ ಪಿ. ಡೆಲ್ಟಾ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ಸ್ ಫಾರ್ ಚೇಂಜ್. ಡೆಲ್ಟಾ ಯಾವುದಕ್ಕೆ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ? ಚೇಂಜ್ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಡೆಲ್ಟಾ ಟಿ ಮೀನ್ಸ್ ಫೈನಲ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಮೈನಸ್ ಇನಿಷಿಯಲ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್. ಚೇಂಜ್ ಇನ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಮೀನ್ಸ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಅ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಇನ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಆಫ್ ದ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಇನ್ ಇಟ್ಸ್ ಫೈನಲ್ ಸ್ಟೇಟ್, ದಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಆಫ್ಟರ್ ದ ಪ್ರೋಸೆಸ್, ಆ್ಯಂಡ್ ಇಟ್ಸ್ ಇನಿಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್, ದಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಬಿಫೋರ್ ದ ಪ್ರೋಸೆಸ್. ದಟ್ ಈಸ್ ಟಿ ಫೈನಲ್ ಮೈನಸ್ ಟಿ ಇನಿಷಿಯಲ್, ಹಾಗೆ ಪಿ ಫೈನಲ್ ಮೈನಸ್ ಪಿ ಇನಿಷಿಯಲ್. ಇದಕ್ಕೆ ಚೇಂಜ್ ಆಫ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್, ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್, ಪ್ರೆಷರ್ ಎಕ್ಸೆಟ್ರಾ. ದ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಇನ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಬಿಟ್ವೀನ್ ಫೈನಲ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಇನಿಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಆಸ್ ಚೇಂಜ್ ಇನ್ ದಟ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ. ಓಕೆ, ಇಲ್ಲೇನಾಗಿರುತ್ತೆ, ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ದ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಬಟ್ ನಾವು ಒಂದು ಟರ್ಮ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಹಿಯರ್, ದಟ್ ಈಸ್ ನೋನ್ ಆಸ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್. ವಾಟ್ ಈಸ್ ದಿಸ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್? ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಈಸ್ ದ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಹೂಸ್ ಚೇಂಜ್ ಡಿಪೆಂಡ್ಸ್ ಓನ್ಲಿ ಆನ್ ದ ಫೈನಲ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಇನಿಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಸಿಸ್ಟಮ್. ಓನ್ಲಿ ಆನ್ ದ ಫೈನಲ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಇನಿಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಸಿಸ್ಟಮ್, ಬಟ್ ನಾಟ್ ದ ಆ್ಯಕ್ಚುಯಲ್ ಪಾತ್ ಫಾಲೋಡ್ ಬೈ ದ ಸಿಸ್ಟಮ್.
actual path followed by the system will depend on the name. Initial and final state of the system will matra depend agidre other property change, then that property is known as thermodynamic state function. What is thermodynamic state function? Thermodynamic state function, it is the property of a system whose change does not depend upon the actual path followed by the system during the process, but depends only on the final and initial states of the system. Okay, that is final state property, property in the final state minus property in the initial state. Aduk matra depend agidre, ad matra idre, that property is known as thermodynamic state function. Example, enthalpy, internal energy, entropy, they are all thermodynamic state functions. Okay. Iga neevu mane inda college ge bartidira. Mane inda college ge bandaga nimma energy en change agirutte, nimmalli badalavane agiro energy, change of your energy, that is delta h anta ittukolona. Okay, delta h mane inda horataga college ge bandaga enide aduk matra depend agidre, that energy factor is known as thermodynamic state function. Hag bandri enu gottilla aduk bere idu neevu hagadru banni. Okay, straight yavdo ondu shortcut route alli bandirabodu illa roundabout idralli bandirabodu, adar mel depend agde, depends only on the final and initial state, then that property is known as thermodynamic state function. Okay, hag define martira thermodynamic state function. Thermodynamic state function is the property of system whose change depends only on the final and initial states of the system, that is during the process, but not the actual path followed by the system. Hage yav root ninda bantu, have path follow martu during the process, adar mele depend agdene, final and initial state mele matra depend agidre property change, that property is known as thermodynamic state function. Okay, example for such one, free energy change, enthalpy change, internal energy change, entropy change, so on and so forth, avella thermodynamic state functions agirutte. Okay, in another way we can state this one, thermodynamic state function. Thermodynamic state functions are those properties of system by virtue of which we can define the state of the system. To define the state of system, the properties which are required known as thermodynamic state function. Your properties in the level one system na state define madabodu, those properties are considered as thermodynamic state functions. Okay, nodi ig nan on simple example kortini. ನನ್ನ ಕೈನಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ ಟು ಓ ಇದೆ, ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ನನ್ನ ಕೈನಲ್ಲಿ ಏನಿದೆ? ಹೆಚ್ ಟು ಓ ಇದೆ. ಕಮ್ ಆನ್, ಟೆಲ್ ಮೀ ಇಟ್ಸ್ ಸ್ಟೇಟ್, ಹೇಳಿ ಅದು ಯಾವ ಸ್ಟೇಟಲ್ಲಿ ಇದೆ. ಕ್ಯಾನ್ ಯು, ನೀವು ಹೇಳ್ಬೋದು, ಯು ನೋ ದಟ್ ಹೆಚ್ ಟು ಓ ಎಕ್ಸಿಸ್ಟ್ in solid form, that is ice form, liquid form, that is water form, or gaseous or vapor state, you can say steam or vapor form. Helpful. Iga nan kainalli H2O ide, adu yav state alli ide heli antu kelthidini.
ಓಕೆ, ನೀವೇ ಇಮ್ಯಾಜಿನ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನಾನು ಅದರ ಆನ್ಸರ್ ಹೇಳ್ತೀನಿ. ಓಕೆ, ಈಗ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೆಲವರು ಅಂದ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀರಾ, ಸರ್ ಇಟ್ ಮಸ್ಟ್ ಬಿ ಇನ್ ಸಾಲಿಡ್ ಸ್ಟೇಟ್, ಐಸ್ ಇಟ್ಕೊಂಡಿರ್ಬೋದು, ಬಿಕಾಸ್ ಐಸ್ ಈಸ್ ರೆಪ್ರೆಸೆಂಟೆಡ್ ಬೈ ಹೆಚ್ ಟು ಓ, ಐಸ್ ಸ್ಟೇಟಲ್ಲಿರ್ಬೋದು, ಸಾಲಿಡ್ ಸ್ಟೇಟಲ್ಲಿರ್ಬೋದು. ನೋ ಸರ್, ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ 25 ಮೇಲಿರುತ್ತೆ ನಾರ್ಮಲ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್, ಸೊ ಆವಾಗ ಅದು ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಸ್ಟೇಟಲ್ಲಿರುತ್ತೆ, ನಿಮ್ಮ ಕೈನಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ ಟು ಓ ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಫಾರಮ್ನಲ್ಲಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರ. ಏನೋ ಒಂದು ಚಾನ್ಸ್ ತೊಗೊಂಡಿರಲಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಒಂದಿಷ್ಟು ಜನ ವೇಪರ್ ಸ್ಟೇಟಲ್ಲಿರ್ಬೋದು ಸರ್ ಅಂತೀರ. ಹೌದಾ? ಸೇ, ಇಫ್ ಯು ಆಸ್ ದ ಸೇಮ್ ಕ್ವಶನ್ ಟು ಮೀ, ನಾನು ಆನ್ಸರ್ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ. ವಿ ಕ್ಯಾನ್ ಪ್ರಿಡಿಕ್ಟ್ ದಟ್ಸ್ ಆಲ್, ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಹೇಳೋದಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ಯಾಕೆ? ಟು ಡಿಫೈನ್ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ಆಫ್ ದಟ್ ಹೆಚ್ ಟು ಓ ಸಿಸ್ಟಮ್ ವಿಚ್ ಈಸ್ ಮೈ ಹ್ಯಾಂಡ್, ಐ ರಿಕ್ವೈರ್ ಸಮ್ ಆಫ್ ಇಟ್ಸ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್. ಅದರ ಕೆಲವು ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ನನಗೆ ಬೇಕು. ಅದರ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ಲಿ ಐ ಕ್ಯಾನ್ ಸೇ ಇಟ್ಸ್ ಸ್ಟೇಟ್. ಅವಾಗ ನಾನು ಹೇಳ್ಬೋದು ಅದರ ಸ್ಟೇಟ್ ಏನು ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಗೊತ್ತಾಯ್ತು? ಅದರ್ವೈಸ್ ವಿ ಕಾಂಟ್. ನಾನೀಗ ನನ್ನ ಕೈನಲ್ಲಿರೋದು ಅಟ್ 0 ಡಿಗ್ರಿ ಸೆಲ್ಸಿಯಸ್ ಅಂದರೆ ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ಲಿ ವಿಲ್ ಸೇ ಇಟ್ ಈಸ್ ಹೆಚ್ ಐಸ್ ಸಾಲಿಡ್ ಸ್ಟೇಟಲ್ಲಿದೆ ಅಂತೀರ. ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ ಗೊತ್ತಾದ್ರೆ ಸಾಕು, ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಡಿಫೈನ್ ಇಟ್ಸ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಸಾಲಿಡಾಗಿದೆ ಅಂತೀರ. ಓಕೆ, ಇಲ್ಲ ಅರೌಂಡ್ 30-40 ಡಿಗ್ರಿ ಸೆಲ್ಸಿಯಸ್ನಲ್ಲಿದೆ ಅಂದರೆ ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ಲಿ ವಿಲ್ ಸೇ ಇಟ್ ಈಸ್ ಇನ್ ದ ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಸರ್, ಬಿಕಾಸ್ ಅಷ್ಟು ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ನಲ್ಲಿ ಸಾಲಿಡ್ ಸ್ಟೇಟ್ನಲ್ಲಿ ಇರೋದಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ಮೆಲ್ಟ್ ಆಗಿಬಿಟ್ಟಿರುತ್ತೆ, ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಸ್ಟೇಟಿಗೆ ಬಂದಿರುತ್ತೆ ಅಂತೀರ. ಓಕೆ, ಅರೌಂಡ್ 100 ಡಿಗ್ರಿ ಸೆಲ್ಸಿಯಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಆಗ ಹೇಳ್ತೀರ ಸರ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಇನ್ ದ ವೇಪರ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರ. ಸೊ ಟು ಡಿಫೈನ್ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ಆಫ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ವಿ ರಿಕ್ವೈರ್ ಸಮ್ ಆಫ್ ಇಟ್ಸ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್. ದೋಸ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆರ್ ಆಲ್ಸೋ ನೋನ್ ಆ್ಯಸ್ ಥರ್ಮೋಡೈನಮಿಕ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್. ಓಕೆ, ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಅಬೌಟ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಐ ವಿಲ್ ಡು ಅನದರ್ ಪಾರ್ಟ್.